Nous étions restés tout l'après-midi au même endroit, sans bouger d'un pied. Nous avions l'un et l'autre rivalisé d'absurdités, de théories fumeuses et définitives avec un sérieux rieur en feignant de croire nos impostures respectives. Derrière elle, j'avais vu le soleil se déplacer, entamer son lent et inéluctable cheminement vers son coucher. Un instant, il l'avait même couronné. Puis il était allé se réfugier derrière les rochers, ne nous distribuant joliment que le halo généreux de son astre caché. Après avoir tendu la main plusieurs fois pour m'emparer désespérément des coupes de champagne que je croyais m'être encore destinées, je m'étais résignée à me servir moi-même, et puisque sa coutume exigeait de prendre 2 verres à la fois, je commandai mes scotch par paire. Cette cadence d'enfer l'amena rapidement à me soumettre un questionnaire à l'envers. Elle m'affirmait le plus simplement du monde ce qu'elle voulait entendre, en assortissant ses propos d'une formule finale interrogative. Vous êtes ravi de m'avoir rencontré, n'est-ce pas? Ou encore, je ferai une magnifique épouse. Vous ne croyez pas? Et puis, je suis certaine que vous vous demandez si vous avez les moyens de sortir avec moi. Je me trompe? Mais ne vous tourmentez pas, mon cher. Pour vous, je ferai baisser le ticket d'entrée. Je suis en solde jusqu'à minuit, profitez-en. Avait-elle scandé comme une crieuse de marché en gigotant son torse pour faire danser son décolleté. J'étais donc arrivée à ce moment si particulier où l'on peut encore choisir, ce moment où l'on peut choisir l'avenir de ses sentiments. Je me trouvais désormais au sommet du toboggan. Je pouvais toujours décider de redescendre l'échelle, de m'en aller, fuir loin d'elle, prétextant un impératif aussi fallacieux qu'important. Ou bien je pouvais me laisser porter, enjamber la rampe et me laisser glisser avec cette douce impression de ne plus pouvoir rien décider, de ne plus pouvoir rien arrêter, confier son destin à un chemin que vous n'avez pas dessiné, et pour finir, m'engloutir dans un bac aux sables mouvants, dorés et ouatés. Je voyais bien qu'elle n'avait pas toute sa tête, que ses yeux verts délirants cachaient des failles secrètes, que ses joues enfantines légèrement rebondies dissimulaient un passé d'adolescente meurtrie, que cette belle jeune femme, apparemment drôle et épanouie, devait avoir vu sa vie passer bousculée et tabassée. Je m'étais dit que c'était pour ça qu'elle dansait follement, pour oublier ses tourments, tout simplement. Je m'étais dit bêtement que ma vie professionnelle était couronnée de succès, que j'étais presque riche, que j'étais plutôt beau mâle, et que je pouvais aisément trouver une épouse normale, avoir une vie rangée, tous les soirs prendre un apéritif avant de dîner, et à minuit me coucher. Je m'étais dit que j'étais moi aussi légèrement frappée de folie, et que je ne pouvais décemment pas m'amouracher d'une femme qui l'était totalement, que notre union s'apparenterait à celle d'un unijambiste avec une femme tronc, que cette relation ne pouvait que claudiquer, avancer à tâtons dans d'improbables directions. J'étais en train de flancher lâchement. J'avais eu peur devant ce futur brouillon, ce perpétuel tourbillon qu'elle se proposait de solder comme dans une réclame, en se dandinant avec flamme. Et puis, sur les notes d'un morceau de jazz, me passant autour du cou son étole de gaz, elle m'avait attiré vers elle, violemment, d'un coup. Nous nous étions retrouvés joue contre joue. J'avais réalisé que je me posais encore des questions à propos d'un problème qui était déjà tranché. Je glissais vers cette belle brune. J'étais déjà sur la rampe. Je m'étais lancé dans la brume, sans même m'en rendre compte, sans avertissement, ni trompe. Aimer à perdre la raison, aimer à n'en savoir que dire, à n'avoir que toi d'horizon et ne connaître de saison que par la douleur du partir, aimer à perdre la raison. Ah, c'est toujours toi que l'on blesse, c'est toujours ton miroir brisé, mon pauvre bonheur, ma faiblesse, toi qu'on insulte et qu'on délaisse dans toute chair martyrisée. Aimer à perdre la raison, aimer à n'en savoir que dire, à n'avoir que toi d'horizon, et ne connaître de saison que par la douleur du partir. Aimer à perdre la raison. La faim, la fatigue et le froid, toutes les misères du monde, c'est par mon amour que j'y crois. En elles je porte ma croix, et de leur nuit ma nuit se fonde. Aimer à perdre la raison, aimer à n'en savoir que dire, à n'avoir que toi d'horizon, et ne connaître de saison que par la douleur du partir, aimer à perdre la raison.